Niam tij tsaug tsaug zog tos hnov kwv rab qau twb nkag nplho niam tij paum lawm. Ces kuv ntsia kuv tus niam tij tsaug tsaug zog tas zog. Tsaug tsaug zog los tsis hais tias hnav tej me tiab tej me ris kom ntev ntev thiab, nyiam nyiam pw nruab hnub na. Hnav tib daim me tiab xab kawg mas lus tsis lus, npog kiag ob daim me di pob tw thiab npog kiag lub paum xwb. Ces kuv tus niam tij ces tsaug zog tiag tiag lauj thaum no. Ces kuv pom kiag niam tij lub paum mas loj tsis loj na. Kuv pom dheev xwb mas kuv tshuav cev tes mus kov xwb. Tab sis kuv ho ntshai hais tias ib tsam kuv tus niam tij ho cem kuv thiab no na yom. Ces kuv ntsia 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 niam tij lub paum txaus kuv rab qau tawv dhau. Kuv rab qau ces tawv lwj tawv liam tawv tiag tiag li lawm na. Ces kuv twb diaj diaj kuv tus niam tij los kuv tus niam tij tsis hnov li. Kuv tus niam tij tsis hnov li, kuv tus niam tij tsa no xwb ces kuv tus niam tij rov qab tsa kiag tes rau tod ces kuv tus niam tij cia li rov qab tsaug zog dua lawm thiab lauj. Ces nws tseem ua nws sab ceg nrhab zog dav zog lawm thiab. Ces nws pw thaj niag uas tab tom zoo zoo tsij qau xwb na yom. Kuv tus niam tij pw kiag thaj uas tab tom zoo zoo tsij qau tib thaj me nrhab ceg kuv thiab lauj. Ces pom tib lub me paum loj tsis loj qhov paum ntxi lus nyob rau ntawd, tib tug me kaus ntsuag xyoob liab pluj pliv nyob rau ntawd thiab ces ub yus. Thaum no ces kuv qau tawv lwj tawv liam li lawm lauj, kuv yog ib tug kwv los kuv qau cia li tawv tawv rau kuv niam tij. Ces kuv thiaj li thwm hlo kuv rab qau los, kuv rab qau tawv tiag tiag no. Kuv rab qau ces tawv tshaj plaws li lawm nyob rau thaum no. Kuv thiaj li xav kiag tias, ab, qau tawv tag npaum no lawm ces niam tij twb pw thaj niag uas zoo zoo tsij qau lawm. Ces cia kuv muab kiag kuv rab qau ntawm no tseg kiag rau niam tij saib niam tij puas hnov. Yog niam tij tsis hnov los cia kuv muab niam tij aim tsuag tsuag kuv mam tshem qau xwb. Ho yog niam tij ho hnov los niam tij cem los kawg kuv ua, niam tij tsis cem los kawg kuv tau ua niam tij lub paum xwb. Ces kuv thwm hlo kuv rab qau ces kuv thiaj caij kiag saum niam tij. Kuv tsij loo kuv rab qau rau niam tij ces tab tom nkag txog ntua ib yam qau xwb na. Ces ntshe zoo niam tij nyob ces niam tij tsim dheev, niam tij tias, me kwv, koj xwb sav, es koj aim kuv ua dab tsi no me kwv? Ces kuv hais rau niam tij tias, niam tij, twb yog kuv los pom koj pw tib tug me paum loj loj es kuv rab qau tawv tawv rau koj na niam tij. Es kuv twb tsa tsa koj tab sis mas koj tsis hnov es kuv thiaj li aim koj. Es niam tij thov txim nawb, kuv rab qau tawv dhau. Ces kuv ntshai tsam kuv niam tij cem kuv tab sis kuv niam tij ho tsis cem thiab. Kuv niam tij hais rau kuv tias, me kwv, es koj rab qau tawv tawv rau kuv los, yog qau tawv tawv lawm ces aim tsuag tsuag. Niam tij hais kiag li no thiab mas ua rau kuv zoo siab tiag tiag no. Ua rau kuv zoo siab tiag tiag ces kuv cia li muab kuv niam tij xoom. Kuv xoom kiag kuv tsij kiag kuv rab qau kawg nkaus ho pauv rau niam tij lub paum. Niam tij mas yog tib lub me paum loj tsis loj nyob rau ntawd. Niam tij daim me tiab los kuj zawm tsawm thiab ces niam tij muab qaws hlo rau pem duav no. Ces niam tij nrhab loo niam tij sab me ceg dav tsis dav rau kuv. Niam tij hais rau kuv tias, ua me kwv, ua cas hnub no kuv yuav tsaug zog ua luaj, es kuv tsaug tsaug zog li kuv yeej tsis hnov li os. Zoo tsaug zog dhau los me kwv, twb zoo qhov koj los pom xwb, yog lwm tus txiv neej sab nraud los pom ces ntshe kuv twb mag lawv muab aim tag lawm. Kuv txawm hais rau niam tij tias, niam tij, lwm zaus pw yuav tsum hnav tej me tiab kom ntev me ntsis. Es yog koj pheej hnav li no ces kuv pom koj thaum twg ces kuv qau pheej tawv rau koj, es ntshe kuv pheej yuav muab koj aim tas li xwb os niam tij. Niam tij hais rau kuv tias, me kwv, es kuv yeej nyiam pw nruab hnub thiab. Kuv yeej nyiam hnav tej me khaub ncaws zoo li no xwb. Hnav tej me ris tsho ntev ntev ces zoo nkaus pog pog laus thiab khaum khaum kev li. Es me kwv, es kuv yeej hloov tsis tau li os. Kuv yeej nyiam hnav li no lawm ces kuv yeej yuav hnav li no xwb. Es yog hais tias koj qau tawv ces koj aim kuv xwb los mas me kwv. Ces o, niam tij hais li no thiab mas cuab cuab kuv lub zog na yom. Niam tij hais tau cuab cuab kuv lub zog ces kuv haj yam muaj siab thiab. Ces o yog kuv muab niam tij aim ces niam tij cev kiag tes tuaj mus khawm rau kuv lub nraub qaum na. Niam tij khawm kiag kuv lub nraub qaum ces niam tij ntsaj ib suab ib suab nyob rau sab hauv qab. Es kuv ntsia niam tij ces ua rau niam tij ces ntsej muag hnyav tag, ho niam tij ntsej muag kub lug ntsej muag liab ploog xwb na. Ces niam tij hais rau kuv tias, ua me kwv, ua cas koj qau loj loj koj aim yuav zoo nyob ua luaj. Es kuv ces kuv tsis tau muaj txoj kev sib aim ntev lawm os me kwv, es cas yuav zoo nyob ua luaj. Ntshe thaum no niam tij yeej txhob txwm hnav li no kom yuav qau tawv yuav aim niam tij thiab. Ces ob yog thaum no ces kuv cia li muab niam tij aim no. Kuv muab niam tij xoom ces niam tij hais rau kuv hais tias, Me kwv, es yog koj tsis xav li cas no koj puas kam zuaj kuv ob lub mis na? Kuv hais rau niam tij tias, Niam tij, tau kawg los mas, ntshe koj tsis kam xwb. Yog koj kam no ces kuv aim koj tau kawg, kuv zuaj koj lub mis tau kawg. Niam tij tias, Kam kawg los mas kwv, tsuag tsuag, poj niam ces poj niam nyiam nyiam thaj nej no kawg. Ces kuv thiaj cev kiag kuv sab tes mus tsuab kiag zuaj kiag rau niam tij ob lub me xib thawb ntoo. Niam tij yog hom niag mis uas yeej tsis tshua loj na, yog hom niag mis uas lo li nyob rau ntawd xwb, tab sis ob lub me mis mas zoo kos. Ob lub me mis mas tab tom yuav xib teg nyem tag nrho xwb mas zoo kos tiag tiag no. Ces kuv muab niam tij kov mis thiab kuv rov qau xoom niam tij lub me paum thiab. Mas ntuj, ua tau rau yus hnov tau hais tias zoo tiag tiag, zoo nyob tiag tiag. Niam tij lub paum los tib lub me paum muaj muaj kua, tib lub me paum loj loj dawb paug no. Niam tij lub paum mas tsis tuaj plaub tuab, tib lub me paum plaub sib kha xwb. Ces kuv txawm hais rau niam tij hais tias, Niam tij, ua cas koj lub me ncuav ho tsis tuaj plaub tuaj tuab na? Ces niam tij hais rau kuv tias, Me kwv, tsis paub thiab os, kuv yeej ib txwm zoo li no. Thaum kuv loj tiav kiag me nyuam hluas nkauj los ces kuv lub paum yeej tsis tuaj plaub, yeej tuaj tib co no sib sib li no xwb. Ces ua cas zoo zoo ua lauj, kuv muab niam tij xoom mas niam tij lub paum mas nplij nplij nploj nploj xwb. Kuv muab niam tij aim ces niam tij ces ntsaj li ntsaj, niam tij ntxob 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 niam tij lub pawj paum tuaj rau kuv. Ua zoo nyob tiag tiag aim niam tij os. Ces yog li no kuv muab niam tij aim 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 ces niam tij tsa kiag niam tij ob sab ceg, niam tij khawm nkaus niam tij ob lub pob hauv caug. Khawm nkaus niam tij ob lub pob hauv caug ces niam tij lub niag paum ces ntxob ntxob tuaj no rau nrad thiab. Ces kuv tsim kiag kuv rab mus rau niam tij lub paum dua. Zoo tiag tiag los nyob rau thaj no. Thaj no niam tij tsa tsa ceg, niam tij khawm niam tij ob lub pob hauv caug thiab kuv mam tsim kuv rab qau mus aim niam tij. Ntuj, ua cas yuav zoo nyob tau txaus siab tag npaum no li. Kuv muab niam tij txiag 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 ces niam tij ntsaj ib suab ib suab, kuv yeej cev rawv tes mus zuaj niam tij ob lub niag txiv taub ntoo thiab. Kuv muab niam tij xoom mas niam tij mas o, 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 niam tij mas ntsaj laus ntsaj mos ntsaj laus ntsaj mos nyob rau sab hauv qab li. Ces kuv yog ib tug kwv los kuv txawm cia li nyiam nyiam niam tij lub paum no. Kuv nyiam nyiam niam tij lub paum, nyiam nyiam niam tij lub mis, nyiam nyiam niam tij lub suab ntsaj. Niam tij ntsaj tau kuv rab qau tawv tawv es kuv nyiam nyiam na yom. Ces yog li no kuv txawm muab niam tij ua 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 ces niam tij mas niam tsa loo ceg khuam rau kuv tej me xwb pwg. Kuv muab niam tij xoom xoom zog ces niam tij khawm nkaus kuv khov rau niam tij lub xub ntiag. Niam tij hais rau kuv tias, O me kwv, o me kwv, zoo nyob heev los. Ces niam tij ua ua suab ntsaj ces kuv rab qau kuv muab xoom ceev ceev rau niam tij lub paum no. Kuv muab xoom mos mos xoom ceev ceev ces kuv cov niag phev los tag nrho. Phev los tag nrho ces kuv rho hlo kuv rab, tib rab me lo kua phev ci li ci dawb paug xwb. Ces o, kuv hais rau no niam tij hais tias, Niam tij, zoo ua dhau los. Niam tij, koj lub ncuav mas zoo aim tiag tiag. Ces niam tij ces zuaj niam tij lub paum thiab zuaj rau niam tij ob lub mis. Niam tij mas hnya li hnya nti cuag uas niag nab kub hnyiab nyob rau hauv qab. Ces o, niam tij nti nti nti, niam tij zuaj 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 niam tij lub paum. Ces zoo zoo niam tij nyob na yom, thaum no zoo niam tij nyob ces niam tij tes taw ces caws nkoos xwb os. Ces niam tij zuaj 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 ib pliag niam tij mam tsum no, niam tij mam hais rau kuv tias, Me kwv, ntuj, ua cas me kwv koj rab qau yuav aim paum zoo nyob tag npaum no? Kuv paub tias koj aim zoo nyob tag npaum no ntshe kuv twb kom koj aim kuv ntxov lawm. Tab sis kuv niam tsis paub tias ntshe koj txawj sib aim thiab es kuv thiaj li tsis kom koj aim kuv. Thaum no ces niam tij hais no rau kuv tag ces kuv mam sawv los mus na. Kuv mam sawv los mus ces kuv thiaj xav tias ua cas tos nco xwb kuv cia li muab kuv tus niam tij aim tag lawm os. Ces kuv cas nyuaj nyuaj siab thiab laiv, tab sis thaum yus rab qau tawv ces yus tsis nco qab xav dab tsi li no. Ces kuv muab niam tij aim tag ces kuv sawv ces kuv thiaj rov qab mus kawm ntawv lawm. Kuv rov qab mus kawm ntawv lawm ces niam tij ho mam li sawv los zaum no. Niam tij mam sawv los zaum ces kuv mus txog rau pem tsev kawm. Kuv mus txog rau pem ces lawv ho tias xib fwb tias xib fwb tsis khoom tuaj, xib fwb muaj hauj lwm mus lawm no. Ces kuv thiaj li rov qab los rau nram tsev no kuv yeej cia cia siab rau kuv tus niam tij tshaj plaws no. Kawg kuv cov phooj ywg yaum kom peb mus ua si kuv yeej tsis kam mus li. Kuv hais tias kuv tseem muaj hauj lwm nyob rau pem tsev es kuv yuav los pab kuv tus niam tij ua hauj lwm me ntsis tso. Kuv tsis kam mus kiag los kuv thiaj li rov qab los txog. Kuv nkag kiag rau hauv niam tij txaj ua cas niam tij pw tib tug me nrhab ceb kuv dua thiab. Es xyov yog niam tij txhob txwm tsaug zog xwb los xyov yog niam tij yeej tsaug zog tiag tiag na yom. Es niam tij pw tib tug me tiab yaws tag rau pem duav ho tib lub mis paum loj tsis loj nyob rau ntawd. Ces thaum no pom rheev niam tij ncej puab loj loj dawb dawb paug thiab ces ntuj, ua rau yus ces qau haj yam tawv rau niam tij li thiab lauj. Yus ho tau saj niam tij lub paum ib teg lawm thiab mas qau tawv tawv rau niam tij no. Ces kuv txawm muab no kuv sab tes mus kov kiag rau niam tij ob sab di paum. Ces niam tij yeej ua txuj tus tsis nti kiag li thiab. Niam tij yeej ua txuj tus tsis nti kiag ces kuv txawm muab kuv tus ntiv tes mus kov kiag niam tij tus kaus ntsuag xyoob. Thaum no niam tij pw tib tug me zoo zoo kov na yom, pw tib tug me nrhab ceg kus tib lub me paum rua ras, tib tug me kaus ntsuag xyoob liab pliv nyob rau ntawd. Kuv txawm muab kiag kuv tus ntiv tes mus kov rau niam tij tus kaus ntsuag xyoob no. Ces thaum no niam tij hais rau kuv hais tias, Kwv, koj sav, ua cas koj los kov kuv na? Ces yus qau tawv tawv rau niam tij lawm ces kuv hais rau niam tij tias, Niam tij, nyob twj ywm kuv kov koj, leej twg kom koj pw tib tug paum loj loj li no es kuv los pom es kuv qau tawv tawv rau koj na niam tij. Ces niam tij hais rau kuv tias, Me kwv, tsaug zog dhau los. Ces niam tij yeej tsis rub niam tij daim tiab npog paum li. Niam tij yeej tib tug nrhab ceg kus xwb ces kuv thiaj txhos kiag caug ntawm niam tij pob tais. Thaum no kuv thiaj thau los kuv rab qau los na. Kuv thiaj thau kiag kuv rab me noov tawm plaws los ces thaum no niam tij yeej muaj muaj siab rau yus, niam tij wb yeej sib muaj siab lawm na. Kuv muab kuv rab qau coj los mus twb kiag rau niam tij lub qhov paum, niam tij cov kua ntub ntsuav rau kuv lub taub hau xwb. Ces kuv txawm hnov tau hais tias rhiab rhiab nyob rau ntawm kuv lub txiv taub hau noov tshaj plaws. Ces kuv teb ntsaj kiag ib suab, kuv tsij kiag kuv rab qau nkag nplos rau niam tij paum. Niam tij hais rau kuv tias, Ua kwv, koj mas tsis maj mam tiag, sib zog ua luaj. Thaum no kuv hais rau no niam tij hais tias, Niam tij, leej twg kom zoo nyob tag npaum. Ces niam tij wb txawm rov qab sib aim dua na. Wb sib aim dua ces niam tij hais rau kuv tias, Me kwv, koj tsij aim kuv, koj tsij aim kuv kom zoo zoo nyob, ib ob hnub tom ntej no xwb ces koj tij laug twb los laus. Es ib tsam kuv nco nco koj, ib tsam koj los nco nco kuv, wb tsis tau sib aim laus. Thaum niam tij hais kiag li no mas kuv mob siab ib teg hais tias zaum no tij laug yuav los laus, es ntshe kuv yuav tsis tau aim niam tij lub me paum loj loj pob tw dav dav no lawm lauj. Ces yog kuv muab kuv rab qau los mus xoo niam tij ces kawg niam tij tab hais rau kuv tias, Ua, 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 me kwv, maj mam na has me kwv, cas koj sib zog tag npaum na, zoo zoo nyob na. Ces niam tij ntsia li no xwb ces haj yam ua rau kuv muaj zog na yom. Ces kuv muab niam tij xoom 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 ke xoom ke zuaj mis ke xoom ke zuaj mis li ntag. Ces niam tij lub mis los zoo zoo zuaj puv nkaus kuv xib teg thiab ces zoo zoo zuaj zoo zoo kov na. Kuv txawm muab niam tij xoom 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 ces yog zoo nyob tiag tiag lawm lauj thaum no. Ces kawg tias kuv ib ce ces tshee noj tshee nas saum niam tij plab lawm xwb. Niam tij lub paum mas niam tij txawj txawj muab zawm yus rab qau thiab txawj txawj txiav yus rab qau. Mas cuag li niam muaj ib co me kaus hniav mas niam kaws kiag kaws kiag yus rab me qau mas zoo nyob heev. Ces yog li no, kuv muab niam tij xoom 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 tag ces niam tij hais rau kuv hais tias, Me kwv, ntuj me kwv, koj mas qau loj dhau ua kuv zoo nyob heev lauj. Es kuv nyiam nyiam koj rab tas zog li. Es me kwv, wb twb ua li no tag lawm ces tsu es kav tsij mus ua hauj lwm tej pliag tsaus ntuj tso. Thaum no niam tij kom wb sawv los mus ua hauj lwm, ces zoo nkaus niam tij wb cia li sib sib swm sib sib txawj sib tham lawm na yom. Ua dab tsi los niam tij wb ob leeg los mus ua, ua dab tsi los niam tij wb ob leeg los mus ua li lawm os. Ces niam tij mas nim tham luag ntxhawv ntxhi luag ntxhawv ntxhi cuag yus yog niam tij tus txiv. Ces yog thaum no ces niam tij, wb los mus ua hauj lwm tag ces niam tij kom wb mus da dej, wb mus da dej los txog, niam tij yog tus xub thab kuv, niam tij tsuab kiag kuv rab. Niam tij los tsuab kiag kuv rab, niam tij hais rau kuv hais tias, Me kwv, ntuj me kwv, koj rab no mas loj tiag tiag, kuv nyiam heev. Es sim neej no me kwv, kuv tsis tau pom dua ib rab loj li koj rab no. Es kuv niam los pom koj tib laug rab xwb los ua cas tsis loj cuag koj rab? Es niam tsis aim kuv los niam tsis pom kawg cuag koj rab li os me kwv. Thaum no kuv txawm rau niam tij tias, Niam tij, es tib laug rab niam tsis loj li kuv rab ntag. Niam tij hais rau kuv tias, Me kwv, yuav ua cas loj li koj rab na? Yog hais tias koj tib laug rab lam loj li koj rab mas ntshe kuv twb tsis nco qab no kho siab kiag li os. Koj tib laug rab niag twb tsis loj kiag los koj tib laug tseem ncaim mus hauj lwm lawm thiab mas. Kuv mas nyob tau kho siab thiab nco koj tib laug tiag tiag li os me kwv. Ces thaum no niam tij wb txawm no, niam tij muab kuv rab kov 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 na yom, ces kuv rab txawm tawv. Kuv rab txawm tawv ces kuv txawm no los muab niam tij aim. Niam tij yeej vam tib txoj mis phuam xwb, kuv muab niam tij txoj phuam hle kiag. Niam tij lub me cev tib lub me cev puv puv loj loj rog rog no. Ces niam tij lub me txiv tob ntoo yeej loj loj, ces loj loj puv nkaus kuv sab xib teg os. Ces yog li no kuv txawm muab niam tij zuaj mis, kuv txawm yaim kiag niam tij lub mis ib lwm dhau plaws. Niam tij hais rau kuv tias, Kwv, yaim kom ntev ntev mas. Kuv hais rau niam tij hais tias, Niam tij, es kuv rab qau tawv tawv, kuv maj maj aim koj lawm. Ces thaum no kuv thiaj tsij kiag kuv rab qau rau niam tij lub paum na, niam tij wb yeej pw nyob rau saum txaj lawm. Kuv tsij kiag kuv rab qau rau niam tij lub me paum ces niam tij ntsaj li ntsaj. Niam tij hais rau kuv tias, Me kwv, koj mas ua zoo nyob heev. Koj rab niag qau loj loj es koj ua kuv mas zoo zoo nyob li. Es me kwv, kav tsij sib sib zog ua kuv ntag, kav tsij koj muaj zog npaum cas kav tsij txawj tsawg thaj kav tsij ua ntag me kwv. Kuv nyiam nyiam koj rab li thiab. Thaum no niam tij hais cov no rau kuv ces ua rau kuv muaj zog ces kuv txawm sib zog muab niam tij aim. Kuv sib zog muab niam tij aim mas xav niam tij lub paum mas zoo nkaus li paum zij hlawv hlo zij hlawv hlo li ntag. Zoo nkaus niam tij tus me kaus mas lem tag li no. Ces niam tij ces ntsaj li ntsaj hnya li hnya khawm kuv. Ces kuv muab niam tij xoom ke xoom ke zuaj mis ke xoom ke yaim mis li no. Ces zoo nyob tiag tiag los. Ces niam tij txawm sib ua sib ua nyob rau hmo no. Niam tij wb liab qab ploog sib ua ib hmo es kuv txawm muab niam tij txiag tau li rau teg. Kuv muab niam tij ua tau li rau teg tag ces yeej xav kuv lub taub hau qau mob kub lug li os. Tab sis niam tij lub paum tseem tsis tau ua cas, niam tij tseem luag luag hais rau kuv hais tias, Kwv, zoo nyob tiag tiag, koj rab mas zoo nyob tiag tiag. Tab sis yeej xav kuv lub taub hau nroos ces mob kub lug li no. Ces yog li no kuv hais rau niam tij tias, Niam tij, kuv ua koj ib hmo no sab kuv lawm, es tej zaum kuv yuav mus so lawm na. Tag kis yog koj hnov ntxov no ces koj tsa kuv niam tij. Niam tij hais rau kuv tias, Ua ntawd los mas me kwv, kav tsij mus pw. Ces thaum no niam tij los zoo siab pw, ho yus los zoo siab los mus pw lawm na. Ces nyias thiaj pw nyias ces kaj li kaj ntug ces niam tij mam tsa tsa kuv tias twb yog 7 moos lawm. Niam tij mam tsa tsa kuv ces kuv noj tshais tsuag tsuag ob peb diav mov qhuav ntse dej tsuag tsuag ces kuv txawm mus kawm ntawv na. Ces twb mus yuav luag tsis ncav tsev kawm ntawv thiab. Ces kuv txawm mus kawm ntawv ces ua cas tsaus ntuj kuv los xwb tij laug twb los nyob rau hauv tsev lawm thiab. Ces kuv txawm cia siab, kuv tseem tab tom cia siab tias kuv los tsuag tsuag es kuv yuav los muab niam tij aim ib teg no na yom. Tab sis ua cas thaum kuv los txog es tij laug twb nrog niam tij zaum nyob rau hauv tsev. Ces yus txoj me kev cia siab ces tag nrho li lawm lauj. Ces yog li no, niam tij wb txoj kev sib aim ces kuv cia li tsis tau aim niam tij txij hnub ntawd los lawm. Kuv txawm noog rau tij laug tias, Tij laug, koj puas rov qab mus hauj lwm lawm na? Tij laug hais rau kuv tias, Me kwv, kuv tsis mus los. Es txij hnub no mus ces kuv yuav los nyob ua hauj lwm ze ze koj niam tij nej lawm xwb thiaj li tau pab nej. Ces tij laug hais kiag li no thiab ces mas haj yam ua rau yus lub siab poob nthav, ua rau kuv xav kiag tias, Ua, zaum no ces ntshe kuv tsis tau aim niam tij ntxiv li lawm lauj. Ces thaum no kuv thiaj mus da dej ntxhua khaub ncaws los. Ces peb thiaj txawm los ua hmo noj pub qaib pub npua tej tag ces peb thiaj txawm no nyias mus pw nyias lawm. Ces yeej yog ib qho ua rau kuv mob siab rau kuv tus niam tij tshaj plaws. Kuv tus niam tij lub me paum loj loj zoo zoo aim, es kuv cia li tsis tau aim nws li lawm mas kuv nco nws tiag tiag li os. Ces yog li no, txawm dhau lub sij hawm ntawd los mus, tij laug los nrog niam tij nyob raws lawm, kuv ua tsis tau li cas. Kuv kuj ua li ua xwb na, ces kuv txawm rau siab kawm ntawv tag ntawm peb lub zos no. Kuv txawm tuaj mus kawm txuas ntxiv nyob rau hauv nroog loj lawm. Thaum uas kuv tuaj kawm tag nyob rau hauv nroog loj, kuv kuj los nrhiav hauj lwm ua. Kuv kuj los nrhiav tau qhov hauj lwm ua nyob rau pem lub zos npab no uas yog ib tug xib fwb qhia ntawv na. Ces yog li no kuv txawm tuaj mus qhia qhia ntawv los mus tau ob lub hlis kiag xwb ces kuv yuav poj niam. Kuv txawm yuav kiag kuv tus poj niam los nrog rau kuv nyob. Ces tij laug los nrog niam tij nyob thiab ces peb nyias kuj nyob nyias na. Ces txij ntua thaum ntawd los kuv cia li tsis tau aim kuv tus niam tij lub mis paum loj loj li lawm. Mas ua rau kuv mas ntuj nco kuv tus niam tij tshav ntuj nrig npau suav tooj aim niam tij lub paum xwb. Ces yog li no, los txog niaj hnub tam sim no kuv nco nco kuv niam tij lub paum kawg nkaus, es kuv thiaj muab kuv niam tij wb zaj neej neeg zoo zoo ntawm no coj tuaj tham rau peb sawv daws mloog ua txoj kev lom zem laug lub caij lub nyoog nyob rau saum huab saum cua no, es kom txhob laj laj nyob xwb. Yog li no, thov ua tsaug ntau tsoom phooj ywg uas hlub thiab tshua sawv daws. Vam thiab cia siab hais tias sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Ua tsaug ntau ntau.